I think 11:38 last night, naka-receive ako iti call. May pakamo da iti kusin na di KTK. Nga, ada iti pasamak di J. Damping. Alas 6 pa lang, alas 5 titigat. Ada ti iner nga lalaki nga napan ni J. Ito sa liting. Ada tirantada nga pangkasarita. Jadi, kada Belmar, kani Ferdinand. And then, when si Ferdinand, handa nga Willie, handa nga na nakasalita, yung manipod ka nila nga gundaway nga natin alas 2 timalem, nga in-interrogate da, according to report, iti Belmar, na pangururayan da kano kada iti Willie. And then, nagsublida iti manaw da iti alas 2, nagsublida iti alas 6. Malaman na po. Malem, rabiin. Ganadanon da jayan ni Adajayan ni Willie. And then alas 8 iti rabii, according to the report, nga inala isuda dagiti armado o ano dagiti civilian nga napanijay. And then alas 10 nga pinarwarda ni Belmar. Jadi may sa ni Willie ay nga na itasakit ada pala yung itiikot ka. I mean, dahil may isang klase iti kaso iti illegal arrest and illegal detention. Ken ada iti handa kay nga ano tayo ganan dinengek iti pakaati iti chief tayo iti Cebu ano mabaling kataglak da. Tatantin pagadalaeng ket no ada alyaman iti kayat nga information mapandalaeng iti headquarters da iti Bisaya Bintar. So they iti pasama. Okay. Na ipakamo iti opisina ti KTK. Okay. Ni Belmar ken ni Willie apo na kiya dati grupo digitoy o community or may sa digiti tribo iti barangay Tampiga. Iti report ket coming da iti Isneg Yapayaw tribe. Dahil lang iti na ipakamo kada tayo. Ngam naman tayo kasta dahil kat issue nga masapol nga trataren ngamin dahil kat panagsalungan sing iti karbengan iti civilian na nangrunan, DJ awan iti mandamiento de arresto, yung numapay kas nagathamet kami nga iso dati agi-serve iti mandamiento de arresto, so di kat iti PNP no agaman bilang iti kaso dagiti dua. Okay, anat amoy tayo nga rason na po, anat dinmanong kada kayo, iti tribo, iti pagudpod, particular ti barangay Tampig, no apay nga alleged nga tigidigat armada, apo iti naglaglabas nga bulan dati nagbalin nga target iti intimidation, harassment dati buong nga tribo namin iti ununa na inopost na dati may isang project kaapo tayo nga pakaperjan iti pangkabiyagan kanbiyan iti kapakanan dam iso nga diti amok nga makas makikita nga kasilpo DJ mabalin nga panangaresto dano at daman pay sabali ko mga reason wano kaso nga para kani Willie kani Belmar kan nga DJ 107 177 IB iti mga kadakwada no dikat dagiti kapulisan tayo. So karita ta ako ano ti latest update or anyaman at dapat palatikod da iti especially ni Willie, kung naman na ni Belmar, kahit responsan daw ti Kalman. Ako, ano, di malong ka natin, sir? Latest report, positive nga, ada IJ headquarters, iti military ni Willie. Iti Bisaya Pintar, sir? Bisaya Pintar. Iso di iti latest update ang gana pala yung tatay. So, ang papangalig, sir, purpursa palang kada kayo, iti rason na palang restarda, or panimbitar daman, kung imbitaran naman, rin nakastar, apo. So far, mangrugi pa ilaeng DJ intayo pa ng sukisok ng kinapod, no? So, ilaeng tingel mitat nga information ka DJ aga po iti pamilya no ang iti nakasama. Ngayon DJ, kada DJ ni Willie, DJ headquarters ni militar, DJ lang. Okay. So, may sige tira sumagit kita yun. Hindi pa nang upos da. Dahil project nga damit ka baka ng tatay. Yes. Naman pa adan iti memorandum of agreement between the tribe and DJ may isayang katiti DJ project. Awang may tiyos lang pa na kayo naig da. Iti grupo
anyaman as maligit ni amotemitan siyang ti armada ket ti negit at iti pa ng kontrata iwan pa ng pugimog ta kaliti pakakatigit ng grupo awan may tika dyan po. No, ti pag-ibaisan tayo kasi the statement ni Governor Macho iti awan met kano iti by Ilocos Norte. So, imposible nga di iti reason. Awan met ti ano na ganan, awan met ti makakanigid nga armado nga grupo according to them kasi siyempre nagdakkel ti budget iti ko ti ano na ganan ti gobyerno kay panggapter kita nga banbanag. So, mamatiak na hanga di iti rason. Okay. So kung gini sir, apo ano ti agdang nga plano tayo ti kamuyo ti kapet ti grupo tayo sir? Umuna katungtungan mi ti pamilya and then ada ko mapanakabalin na mapanda agblatter iti PNP and then isiguraduhin nga nasayaan ti kasasaan na niwili nga min kadagiti na duma-duma nga pakasaritaan o dawit ti kas na illegal arrest and illegal detention at ikabutbuteng nila unay kat na dumaran iso na iti psychological and physical torture. Mo taw-tawon na dito yun sir? DJ ti hami pa nga naamuan iso nga ada iti team nga mapan iti damping kat na iti kas maamuan iti aming nga detalye dito. Okay. Apo, ti agkurmantan Bumbuchay, yan pala kasyon kani Father Randy Manicap ko. Negative na Bombo Roger, agyaman tayo kana po Father Manicap kasamitan iti grupo na iti retoy nga aramidan da tapno ni kasta ket no mapaneknekan nga awan iti basulmet dagiti nga individual ag katrumbeng laeng ada iti met maipaay nga panusa kadagiti awtoridad una daan ti likod iti retoy nga pasama. Agyaman kami apo Father Manicap, back to you Bombo Roger. Okay, lastly, apo Father, ti mensahe or especially iti grupo iti barangay damping iti komunidad. Umuna kahit nila nga ipanawagan nga iti kabitan nga panawen ko makit mapaluspusan wenno mawayawayaan deti kamsat nga tinanggel ti military. Ken kastamet nga siyempre masapol nga sumbat dagiti nang isayangkat iti deti nga parangkalabsing ti karbengan ti dua nga individual ken of course isi bubukel nga tribo nga pakairamanan dagiti dua. Ken di pa nakabulis ti NTFL ka. Dili kan kanayon nga panawagan mi ken kadagiti amin nga kakamsat nga nagtatrabaho iti kaubasan ti Apo dagiti pa pastors, padi ken dumapay nga religious group. Iti kumain tayo panagkaykaysa tapno iti kasta masalwadan iti kapya nga nakabatay iti hustisya. Iti hustisya nga nakabatay iti kapya.